Wa alaiki salam wa rahmatullahi, Raisa. Ngamdjoka leo husa ngawe prêt swafi. Apvo ngandzo unote, haka pvala ramba mdru yabale feuille na stylo. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين، وحبيب رب العالمين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Wananya washilizi watukufu wahe réseau ya Facebook, ikayao ngamdjihundrao hondani mwe Komori, na nanyi mdjihundrao pvondze mwe Komori, salama na amani nazimwendeleni. Kabla raha redjandisa e darsa yahatru ya leo, ndo mweshelezizani, khaswatan nyi wandru ikayao nyi hwandza ye raisi mzamani wahe daula ya Komori, fundi watru mtukufu Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, ya ukaya ye parti Juwa iprépare mwendo wa amani, ikayao ngayimlalikao ni nyontsi pia, rangu wana wahe parti Juwa, rangu haina mdru ikao ye hwandza Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, na haina mdru ikayao ngutaabiho ne zinu ikao ngazidjiriyo harumwa yentsi, ya uka ngasina mwendo wa amani ikayao ngaudjo ufanyiha ye mwezi 21, yaani dès le 21 janvier. Insha Allah, eka Mnyezi Mungu arihantsi na muo, kapvatsi zadjiri, ngadjo handisa pvala Place d'Aix hunu Marseille, rangu saa 8 za ntsana, yapvo ngarimlalikaoni mdje ha windji, insha Allah. Hama de heli namwambiani ko usiku wa djana, leo ngaridjo rimnikeni darsa ikayao yo muhimu ndrondrondro, ha ukaya inu ya khaswatan yahe owana. No wana yo de futur yahatru ya maudu, insha Allah. Sha kabla raha nedjandisa darasa, ngambesheleyo marahaba ye mwana hangu Sara Miraj, ikao nganimono harumwa ze nyido zinu, usiku wa leo hahudhuria, na Mnyezi Mungu ngudjo mtukuza, raero wananya, insha Allahu, ne mdrume, Mnyezi Mungu yawanike maesha bora, yawatowe ze taabu, ika ngwao harumwa taabu, Mnyezi Mungu yazitowe, yawatriye furaha na raha, insha Allah. Hakado ya saya, tsihundru utukufu usiku wa leo halisi halisi ya mwanamshe hatru Hortense, Hortense Abodo, ikayao nge pvanu usiku wa leo, masha Allah, usiku wa leo uhimiliwa ndrondrondro. Masha Allah, na Mnyezi Mungu ngudjo hutukuza opvahanu uliyo, yahunike umri mle, maesha mema, bahati nyindji, yahwendjeze mahaba hosoni mwa emdrume haho, na ne mdrume haho tsena, yaduhwandza, insha Allahu ya Rabbal Alamin, yaendjeze emahaba, yamnikeni umri mle wa ndola ndjema, biidhnillahil karim. Yaani Hortense, Tsiho muhuona, tsiho muhushia, sho usiku wa leo pvo nihuonao pvanu, masha Allah, huntriya furaha. Masha Allah. Usiku wa leo, ambese hata eka ridja ngaritowa masuala ambese wedo djuka udo yadjibu. Hortense. Apvaha ngarindjiyao harumwa e darasa. Hama tsimwambiyani ya ukaya eka leo ngawena mwana ikao ngoreleyo ukaya ngudungo be yabi. Ngotsaho, yaani umwandza usenele be yabi la. Yapvo mfikiri ka inu ndrongoo ikao ngiyo très important. Tsamba ukaya, ndo wakati ulo na mwana, wahidja usante ukaya ye mwana ngwandzo yadunge be yabi. Ngwandzo umziye na kabla. Ye Kur'ani inu niyo dalao haina mdru ikao haiamini. Haina mdru ikao haamini ye Kur'ani inu, haina mdru ikao haamini ye makalima ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bahi kadja paro mdhuru. Sha nde kinyume, yaani yo humhifadhwi. Haizo ngo wendo warenge madji. Renge madji eka ngaona wana wendji, ngodjo djuwa harumwa bouteille. Ngorengo ye madji. Kabla raha nedjandisa tsena, ngambeshelo marahaba haka ngamono ye secrétaire wahe parti Juwa hunu Marseille, Sheikh Fouad, ikao hahisa nge pvanu, we mengoni mwa wandru ikayao wa préparer, yaani ye omwendo wa amani unu, insha Allahu, nanga udjo urifaye, ngodjo uribuliya mavuna mema, insha Allahu. Mnyezi Mungu yadjaaliye fundi watru Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, raisi mzamani, rairo wananya ikao wafungwa ha ndziya zitso za haki, Mnyezi Mungu yadjaaliye watolwa haraka biidhnillahil karim. Hauredjei ngamdjo hunsamihi, ramba ukaya o wakati ulona usanteo ukaya o wana ngwandzo wadunge be yabi. No ngotsaho wandzause nele be yalla. Ngondo warenge madji. Eka mwana ye mdzima, yapvo ngodjo fanya mba madji ntsashi. Eka ya wana ngo wendji, yapvo ngodjo tiya harumwa bouteille ya kamili idjo wanose. O muhimu utiye niya, ba insha Allahu Mnyezi Mungu ngudjo husaidiya. Ze ndrongoo zo tsi ndziro. Ngorengwe madji yala, toujours ukurubise e malomo yahaho ne madji. Namna pvoko eka ngosomo, wo upepvo ulawao harumwa e hanywa udosiha harumwa e madji. E ngosomo hindri? Ngosomo Suratil Fatiha. Nda inu rambao Alhamdu. Ngoisomo sept fois. Wetimizi yapvo, tsamba mdru ya note, ngosomo Suratil Fatiha, kadu mfukare, sept fois. Wakati ula udje usome Ayatul Kursi. Ye Ayatul Kursi, ngoisomo kado mfukare tsena. Wakati ula udje usome Suratul Inshirah, nda inu rambao Alam nashrah laka sadrak. Yaani ngomsomo kado mfukare tsena. Eka hutimizi, ngodjo usome madzina ya Mnyezi Mungu yanu. Ngoyasomo kado 66, yaani 66 fois. E madzina nda yanu: Ya Kafi, Ya Hadi, Ya Hafidh. Ya Kafi, Ya Hadi, Ya Hafidh. Ya Kafi, Ya Hadi, Ya Hafidh. Ngoisomo 66 fois. Kado 66. Au kado 66. Eka hutimizi, ngodjo usome dua inu: اللهم إني أسألك بأسمائك الحسنى. Na mwangaliye ntsusoma ha fidjo, ili mdru ashinde yaretene. اللهم إني أسألك بأسمائك الحسنى. يا حي يا قيوم أن تبارك لي في أبنائي وبناتي ولا تضرهم وأن توفقهم لطاعتك وأن ترزقني برهم. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبهم وشفاء لصدورهم ونورا لأبصارهم واهدهم لما تحبه وترضاه يا أرحم الراحمين. Wakati ula uvuzie e madji yala, unike wana wala wanwe. Ngodjodjuwa ukontinye muda wa mfumo. Idjoka ndjema. Idjoka ndjema wala utsidjirende fenya. Ukaya pvala, ka ngauna djitihadi. Ngotsaho kweli, yaani kudjatsodjihantsi ukaya, wewe muhimu wahaho, ngwandzo uzaye wana wendji udohundra mapesa la CAF. Sha kutsina besoin ya ukaya ulelo wana. La. Yapvo, eka kweli ngotsaho wana haho, no huwaono ukaya ngwandzo wadunge be yabi, ngwandzo uwataze na la be yabi lila, yapvo ntsu amini ya ukaya ngodjoka utabiha, haka intsi mba hindru wandro wahule ha mapesa. Sha ngotsokantsi usome. Ngotsokantsi usome. Ufanyilie owana haho. Udje uhundre mavuna. Parce que ko wana ngo wema, yapvo ngodjoka mwema. Ngodjodjibiwa ka wana haho ngwavumbuliwa ondro. Sha ko wana ngo wayi, ngaridjo utabiha si wasaya, urudi tsena wewe utabihe. Haizo ha uhifadhwi wo wana, ye Kur'ani inu irinika, yaani ze ndzia. No ritawe owagangi. Mratsende hambilwa ukaya, yawe mgangi ngandzao, we mwana lo wa peu, ngandzo yafanyilwa djau, ngandzo afungwa mba hindru minduni, yadokaniyo, hauti, la. Ye Kur'ani inu, inu yo dalao. Tsimwambia nindro, ya ukaya, ngorengo madji. Ukurubishe malomo yahaho, ne pvahanu waluye madji, reka bouteille, reka mdumu. Omuhimu ngotiyo nia, yaka Mnyezi Mngu uhifadhwi wana hangu, watsidunge biyabi, na ne yalidunga Mnyezi Mngu mredjeze, yatsidunge le beyabi lila. Ngosomwe Suratil Fatiha, kado mfukare, sept fois. Usome Ayatul Kursi, sept fois. Usome Alam Nashraha, sept fois. Eka hutimizi, wakati ula, ngosomwe madzina ya Mnyezi Mngu yanu. Yaani, ya Kafi, ya Hadi, ya Hafidh, ngoyasomo 66 fois. Eka hutimizi, wakati ula usome dua inu. اللهم إني أسألك بأسمائك الحسنى يا حي يا قيوم أن تبارك لي في أبنائي وبناتي ولا تضرهم وأن توفقهم لطاعتك وأن ترزقني برهم. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبهم وشفاء لصدورهم ونورا لأبصارهم واهدهم لما تحبه وترضاه يا أرحم الراحمين. Uvuzie, uwanike wana. Ba insha Allah, ho handza ha Mnyezi Mngu, ngodjoona emavuna. Insha Allahu ya Rabbal Alamin. Yapvo ngamwangalia, ze ndrongoo zo tsi ndziro heni uzandzo. Mengoni mwa ze ndrongoo mi handza nzifanye, ndo ukaya nifanye ndrongoo ikayao kamna utabiha. Zitsikende, sha zike mfupvi, haka o wakati uwo kautsuruhusu mndru yarenge muda mwindji. Haizo iyo nde mana ikao si usana rifupvise ze ndrongoo zahatru ili mdje mshinde mzidunge mzifanye. Haizo ngariomba o Mnyezi Mngu, haini ulo na mwana, yatsike mhara hofanya idua. Mnyezi Mngu yahifadhwi ye mwana. Ye ulo na mwana wamwona uka hasa hapotea, utsire hofanya dua inu, ba insha Allah, ho handza ha Mnyezi Mngu. Ho handza ha Mnyezi Mngu. He makalima matukufu ya Mnyezi Mngu, ngodjoona ye miracle yahe Kur'an, ya ukaya ye mwana ula nake mkaidi hata, sha ngudjo rudi yaredjei, insha Allahu yake harumwa wema, bi idhnillahil karim. Lelo tsena, tsidjibiwa halisi, ba usiku wa lelo ngamono ye mwananya, ye mwanama mtukufu, Mwinyi Saadi, hahisa ngo pvahanu pvanu usiku wa lelo. Mnyezi Mngu ngudjo djaaliya nawe inde mwanama ikayao nyi wandru mlo pvanu. Mweshelee, haina mndru ulo na haka we dokteri wa zuma. We dokteri wa zuma. Dokteri wa magari. We dokteri wa magari, yapvo haina mdru djuka humtsaha, mwenye Saadi nge yapvo, yaani yo uhirwa papa wa shi Mwandzaza Djumbe, ikayao, masha Allahu, na Mnyezi Mngu djumnika umri mle, yamnike na maesha mema, yamnike na nvuu, insha Allah. Mnyezi Mngu yambariki wana hahe, wake wana wa khairi, eka ngena mwana ulo wa pewu, Mnyezi Mngu yamredjeze yake harumwa wema, eka ngena wana walo wema, Mnyezi Mngu yabariki wana hahe, insha Allahu ya Rabbal Alamin. Lelo tsena hau mweshelezi zanu, hakaya lazima ridwandzana harumwa ze ndjema. Ngasina ye mwanamshe wahatru uparwa Lydia, Lydia Miraji. Lydia, we mwanamshe wahatru ikayao, yaani hadja habuwa magasin, ndaye na ye mdrume wahe Darkawi, hunu Marseille. E magasin yahao ngiyo harumwa ye Boulevard National. Yo uhuza haina qualité. Yamba hindru ya utriyo hanywani, haina mdru ikao ngwandzo yado tafunya, ye una ladha yamba hindru idjipvao, yatsike mharaho hwenda harumwa ye magasin ya Lydia, pvanu Boulevard National, wesiha harumwa ye métro, ngodjo harumwa ye Boulevard National, karibu, yaani ne poste, ngamdjo parisa e magasin ilo yapvo. Haina mdru utsaho e magasin harumwa ye adresse, yaani 358 Boulevard National. 358 Boulevard National. Hunu 3e arrondissement. Haina mdru utsaho qualité ya nkuhu idjipvao. Namna pvoko eka huli lazima uredjei. Yapvo nende owahe mwanamshe wahatru Lydia Mama Mailis. Mdru yatsike mhara, lazima rido tukuzana sisi wa Komori. Bado Mnyezi Mngu adjo riona ha matso ya rehema. Sha mdru yatsizimbe, harembe, hende hahe mdru fulani, haina mdru ngena riziki yahe. Sha yadjuka ndjema, eka sisi wa Komori, risaidilana haku haku. Haizo mdru yatsike mhara, ho henda harumwa e magasin ya Lydia, hunu Boulevard National. Halafu, haina qualité ya mfi, udjoka huitsaha. Ba ngamdjuwao kaya owandru ikao handza, wadjo handza walole wana ma mademoiselle. Basi ze mademoiselle ngizo pvwa Lydia. Mademoiselle mfi. Tsi mademoiselle mwanadamu, mademoiselle mfi, yaani ngizo ho pvwa Lydia. Ngamdjo ziparisa apvo. Haina mba hindru ikayao ya shahula. Rangu ndrovi, rangu ye mbatse, rangu ye madjimbi, rangu ye ze ziazi, nde haina mba hindru udjoka huitsaha, ngamdjo hiparisa yapvo, insha Allah. Na Mnyezi Mngu ngudjo mtukuzani, bi idhnillahil karim, ekaya ngaridingo tukuzana, insha Allah. Na haina mdru ikayao tsena hadjo handza yale mba hindru, hama sambusa, zinimu, piya haina qualité, ngudjo djo consulter ye mwanamshe wahatru, mwana hangu, Miraji Sara. Miraji Sara. Ngamdjo angalia harumwa ye internet yapvo, Miraji Sara, yapvo nge près ya heze no ikao ngamzitsahao ka ngamdjuwa uka tsena, ye tsumu tsiyo, yapvo nge tayari ya humrumishihani, haina qualité mdjoka handza ya mba hindru ya hula. Ngasina ye mwanamshe wahatru tsena, Rastami Hanifa. Rastami Hanifa, eni udjoka humtsaha ngudjo angalia harumwa ye internet, Rastami Hanifa, halafu ya demande haina qualité ya mba hindru yandzao. Haswatan mba hindru ya hula, rangu ze sambusa, rangu haina qualité, ngam amini ya ukaya ngudjo iparisa yapvo. Woyi mwanamshe wahatru wa ki Ndzuwani, yaani ye Mkomori Mndzuwani. Owasaya, haina mdru ikao ngudjoka handza haina qualité ya beauté, ikayao yandzo yalekezwa na nyelewa, haina qualité ya mafura yadjoka huitsaha, ili yadjisize, yaani yeze nyile zahahe. Yaani ngasina ye mwananyasi yahirwao Shamain. Shamain ikayao le duka lahahe liheya hunu Noailles. Eka hudja Noailles, fungwe harumwa Chinois, ngamdjo huzisa. Yaani, rue de l'Académie. Harumwa rue de l'Académie, fungwa ye masjid, fungwa wo msihiri, ngamdjo parisa, yaani le duka lahe mwananyasi Shamwin, likaziwa Vwap Service. Vwap Service. Haina namna wandzo udjilekeze, yaani ngodjo parisa ze beauté izo harumwa le duka lahe mwananyasi Mkomori. Mdru djipviwa, wallahi wakati wishiyao, ya ukaya, Wana wa Komori wabasauha. Wana wa Komori wabasauha. Masha Allah. Heni udjo kahandza yende harumwa restaurant yamba hindru ndjema, yaani ngudjo ziparisa harumwa o wana wa Komori. Ngapvo ilo hunu rue de Crimée, ikayao yahe mwanamshe wahatru Elisabeth. Ngapvo iparwao Rive Gauche, tsena mbese nyi ndo ishiya, yaani ngamdjo uziparisa ze restaurant izo tsena ya ulamba hindru. Mnyezi Mngu ngudjo tukuza wana wa Komori, na heni mdru ikayao habuwa mwamala wahahe ngudjo parisa, heni mba hindru yadjuka huitsaha, insha Allah. Mnyezi Mngu ngudjo wanika bénéfice nyindji. Sha, mba ndrongo ndjo umweshelezizani nyi wandru ikao ngamfanyo ze biashara. Nyi wandru ikao ngamfanyo ze biashara, eka ngamwandzao Mnyezi Mngu yambarikiyeni ze mali zahanyu, na mtsudiwaze hotowa ze zaka, ze zakatul mali. Tsi nda haina mdru ufanyo biashara tsi ndo ka atowe zaka. Sha mdru na uzise ndro, e mdru kana rali ngapvi, nge udje utowe zaka. Utsidjo dja uhundru haka wandru wendji wa faiti, kwadja hundra hata fe parce que wadiwaza ya ukaya pvala ze mali, eka ngawo nizo, ngizo namna fulani lazima zitolewa zaka. Tsi swadaka, haka pvanu ngapvo swadaka, ngapvo zaka, izo ndrongo mbili différent. Mwelewa? Halafu mdru yatsidiwaze haka ndo pvahanu, Mnyezi Mngu yadjo uribarikiya, bi idhnillahil karim. Mnyezi Mngu nadjaaliye, ike izo razamba pvanu, zidjeri zirifai sontsi piya. Mnyezi Mngu yatukuze o wana wahe masiwa. Mnyezi Mngu yadjaaliye ntsi yahatru ilawe harumwa taabu. Mnyezi Mngu yadjaaliye o mwaha unu uke khairi raha no mwaha wapvira. Mnyezi Mngu yadjaaliye o mwaha unu uke mifunguo, uke mwaha wa misamaha, wandru wasamilihane, haini ulo na umani, na mdru utsoka yontsi piya. Insha Allah. Mnyezi Mngu yadjaaliye o walo na yezi ya Komori wayendesao apvasa. Mnyezi Mngu yadjaaliye haini ulo na muo mwema, Mnyezi Mngu mbarikiye no muo mwema wahahe. Haini ulo na muo mwi, bo Mnyezi Mngu udjuwa ke bwana we kana ushandji, nge Mnyezi Mngu umsundzuse, bi idhnillahil karim. Umsundzuse haraka, yaani udjane ikao ngwadjo kana irumbi ne ntsi, bi idhnillahil karim. Mnyezi Mngu tukuze ntsi yahatru, ike ntsi ya baraka. Mnyezi Mngu hifadhwi o wana wahe masiwa heni pvahanu waliyo. Mnyezi Mngu djaaliye haini usomo, Mnyezi Mngu mbarikiye o msomo wahahe. Ye utsusoma, Mnyezi Mngu djaaliye yasome. O wafanyo hazi, Mnyezi Mngu wabarikiye ze hazi zahao. O watsofanya, Mnyezi Mngu djaaliye wahundre hazi, wafanye, insha Allah. Mnyezi Mngu djaaliye haini mwanamshe hatru ikayao kadjalolwa, hadjo handza yalolwa, Mnyezi Mngu umruzukiye mdrumme wa khairi. Nana haini mwanamme wandzo yalole, Mnyezi Mngu umruzukiye mdrumshe wa khairi. Mnyezi Mngu djaaliye e ulo harumwa ndola, yaani Mnyezi Mngu wabarikiye e ndola yahao, wakane mahaba, insha Allah. Walo harumwa umani, waredjeze, wake harumwa wema, bi idhnillahil karim. Insha Allah, tsimwambiyani ndro. Haini mwananyasi ikayao ngena gari lamenyeha, yaani yatsiriye ho mwandzishiye mwananyasi Mwinyi Saadi. Mwinyi Saadi, yaani uliyo harumwa Facebook pvanu yarangaliyao, mdru yatsike mhara, haka wanu ndo wandru ma spécialiste, ikayao hasomwe hazi inu ngamumdjuo, ndo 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 ukaya, haini gari djo ulireha, na ingudjo lilekeza, hata wewe ngodjo shangaya, e namna yadjo ulilekeza. Uwo mwananyasi Mkomori, motro, eka mumono hata mdru ngudjo shangaya, wa min sharri hasidin idha hasad. Na Mnyezi Mngu ngudjo hunika umri mle. Ngamono e mwanamshe hangu, ikayao rizala wana mbilili, ahisa nge pvanu, Madame Said, yaani Huda Salim, ahisa ngamono pvanu harumbuwe magatso swafi nguridungo pvanu, uwo nde mwanamshe hangu, Huda Salim. Yaani uwo rizala wana mbilili mweshelee. Huda Salim, nge apvo pvahe nguridungo, Mnyezi Mngu ngudjo hutukuza. Mwanamshe hangu wa baraka, ikao rilawa tumbo dzima, nano wananyaho wontsi piya, Mnyezi Mngu ngudjo mtukuzani, yabarikiye wana haho wake wana wa khairi, eka ngawe na wana ikao ngo wapeu, Mnyezi Mngu yawaredjeze wake harumwa wema, eka ngawe na wana waliyo wema, Mnyezi Mngu yawabarikiye o wema wahao. Mnyezi Mngu ngudjo uhantsi na muo, udje uone ze ndjema zaho wana, nano wadjuhu. Mwanamshe hangu Khadija, ntsishangaye kaya tsiendjeza, haka ngodjuo kaya wewe nde mwanamshe hangu ralawa tumbo dzima. Insha Allah, nana nyinyi nyontsi piya. Hakaya rehifa, ho kabrini mdru udjo kahuzisiwa, وما إخوانك. O wananyaho mba. Kuna kahamba Khadija Salimu. Sha ngodjo kahamba kaya, المسلمون كلهم إخواني. E maisilamu wontsi pia wao ndo wanama. Haizo, nyi ndo wanama nyontsi pia, nyi mlo pvanu. Nano watso pvanu maisilamu. Wao ndo wanama. Ndjadjo djuwa niziye pvanu. Raha nedja tukuza e mwanamshe hatru Fauzia Sena, Fauzia Kaisan, Kasim, haka mwanamshe hatru kauye uridunga, haku, haku, bayi kwantsumdjuwa, sha ye uridunga harumwa ze darsa zahatru, na Mnyezi Mungu ngudjo mtukuza, insha Allahu, yambarikiye heni mwamala wahahe. Insha Allah, Aisha Muhammad, pvahe, na Mnyezi Mungu ngudjo mtukuzani, heni pvahanu mliyo. Mratsi shanga ika ndja mvumbwani nyontsi pia, ba ndjadjo shinda, sha nyontsi pia Mnyezi Mungu ngudjo mbarikini, haini ndrongo ndjema, insha Allahu ya Rabbal Alamin. Ngam amini ya ukaya mdjo handza ribaki pvanu, hata usiku uhise, sha ntsudjuwa rendjeze, ntsudjuwa riziye pvanu, djeri mnikeni za saa maudu, nyi nde mdjo unambia, ekaya riendjeze, au ekaya riziye hata maudu. Ngamlindo madjawabu yahanyu. Hortense, Hortense Abodo, ngarihulindao. Ngarihulindao le djawabu lahaho. Hortense, mwana Hortense wa baraka. Jeannette Hassana pvahanu hadi yakaundjia. Hortense, ngarihulindao nele djawabu lahaho. Mze Islamu pvahe apvaha hadi yakaundjia. Orchidée Rose, Hortense. Hortense hahisa ngwambo ukaya harina rendjeze. Harina rendjeze. Hortense hahisa harinika ye faveur, ngwambo ukaya harina rendjeze. Bon, yapvo ngarendjezao. Leo ngarimnikaoni o wakati ikayao ngodjihundro ya ukaya ngauna umani ndawe na mdrumme, hende zahe, nawe hudjo mwandza. Hau ye mwandzani waho wa roho, tsi mwandzani wa unafiki, sha mwandzani waho wa roho mwadja mwamana, hudjo handza, yaani mredjeilane. Na mwangaliye, ye Kur'ani inu heni ya iamini, yo ukadalao, yo ukashifa. Haina usiku, ngetsi ngo handza usome ze aya zinu. Ngosome Suratil Fatiha, nkado ndzima. Usome Suratil Fil. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. Uyisome nkado ndzima. Eka husa hutimizi, ngosome dua inu. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا جامع اجمع بيني وبين فلان. Ewe mwenye utsanganya, unitsanganye e baina yahangu na fulani. Ngovumbuo, yaani fulani na fulani. على ما تحب وبما تحب واجعلني عنده من المكرمين. واجعلني عنده من المكرمين. Yapvo basi, haina usiku udo ifanya. O wakati ulo na umani ne mdrumme. E mdrumme, par exemple, haroho dahoni. Kadja hurantsi, sha haroho dahoni. Hende zahe hata kutsumona. Hau ye mwandzani waho. Yaani mwandzani waho wa kimungu, sha tsi uwandzani wa kiunafiki. Mwadja mwamana, no hudjo handza ukaya mredjeilane. Hau mfano ye mwana, wahaho yatrawa, wadjuhandza yaredjei, mdje mke pvwadzima. Haina usiku, mdru tsodosoma, ketsina lera, haina usiku, tsosoma ye Suratil Fatiha, nde Alhamdu ngotsoisoma nkado ndzima. Usome Suratil Fil, yaani umsome nkado ndzima. Eka hutimizi, usome dua inu: اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا جامع اجمع بيني وبين. Yaani eka huwaswili yapvo, بيني وبين, ngokazo fulani, fulani. على ما تحب وبما تحب واجعلني عنده من المكرمين. Au bahi ze ndrongoo sazihisa. Haina usiku udofanya dua iyo, wesoma ufanye dua iyo, ba ngodjoona. Ngodjoona ka insha Allahu, ye mdrume yakaya trawa, ngudjo huredjei, mdje mke pvwadzima, au ye mdrumshe yakaya hutrawa, ngudjo huredjei, mke pvwadzima, insha Allah. Hawe mwana haho, hawe mwandzani waho ikao mkamana, ngudjo huredjei, mdje mke pvwadzima. Yapvo ngamwangalia, ya uka ze ndrongoo zo tsi ndziro, sha ze ndrongoo zo nyangu. Insha Allahu, ngariombo Mnyezi Mungu uka ze ndrongoo rizambo pvanu, ridje rizihundre faida sontsi pia. Insha Allahu ya Rabbal Alamin. Pvanu ngapvo mndru ya paro nambia namba kabofu. Pvanu kedjabidi ngwambo haririzie. Hari ritsi dotowa ze dua, ba pvo ngariziniko wandru ma ennemis wahatru. Yapvo nyinyi pvanyu ngamwonao dje? Rizie ritsi dotowa ze dua, hau rizitowe? Ngarilole djawabu bo Hortense. Hortense, ngarilole djawabu. Mdjoko pvahanu liyo ngaudjo utsotse, ha sûr et certain. Mwenyi Saadi, wende mwana mana mwambiani ukaya ye ulekeza ye magari. Eka ngamtsahao, yaani, harumwa Facebook ikaziwa MOGI GNI, espace SANDI. Mwenyi Saadi. Mweshelee heni ulo na gari lamenyeha, hau lilo na problème, yandzo lidjele washawiri, yatsirie, hotsahe mwananyasi uwo, Mwenyi Saadi, ba ngudjo angalia ze affaire zahanyu, insha Allah. Asira yeli ngwambukaya. Epvanu mpaka mndru spécial ndo yambe sebo. Ashe, kutsontsesa mbapvi, ashe. Mwenyi Saadi, ibidi untrine, utriye numéro de téléphone yaho yapvo. Isa ile wandru waione. Sa ila udo. Masha Allah, mwanamshe hangu wa Shibambao, Mahamudu Saadia, ahisa nge pvanu na mi tsi ho mo mdji wa habari, sha pvwa pvaha nge ni makinishao ka Mahamudu Saadia nge mnono. Insha Allahu, ngamombo Mnyezi Mungu iko pvahanu uliyo, ngawe harumwa amani, bi idhnillahil karim. Uho muhudja, shikariziya pvanu, ngodjo udjuwa, udunge video, ndrondrondro, wesa ila udunge izo rahamba. Mwenyi Saadi hatowa ye numéro yahahe, 07 84 74 04 63. Nyi wandru ikayao nganyina magari, ikayao yamenyeha hau ngauna problème, hau mradjilwa ni mpani mahala, yaani ngudjo djuwa yapare ye mwanama woyi, Mwenyi Saadi, yaani hatriye numéro pvanu, 07 84 74 04 63. Yaani, yapvo ngaridjo hamba ukaya 0 0 8 4 0 4 0 4 6 3. Iyo nde numéro ya mwenye Saadi. Iramba ukaya woyi nde docteur wahe magari. Hayini ulo na gari lamenyeha, n'importe qualité ya gari, mndru yatsike mhara hompara, ba yeye docteur, naye ngudjo hundriya solution. Mwanashe wangu Najib Ali, woyi nde mwanama ikao tsimwambia ni ndro ukaya, woyi nde mndru yantriya hazini handani, Marseille, pvanu, nilio hazini iho, heni wakati na haja mi tsorengwa hazini iho, alhamdulillahi rabbil alamin, hanibuliya, hanjiliya ha wema. Masha Allah. Yapvo mwanama zinde zinu ngamdjo shinda ndo hufanyiliyazo. Insha Allah ndo tsuhuvumbuwa ha wema. Bi idhnillahil karim. Yo nde mana pvoko eka hurendwa ndjema, eka kutsundo shinda urende mndru ula ndjema, yapvo utsimrende nayi. Neka tsizivumbuwa pvanu, ndapvo karinikwa ruhusa haka mlakaya, وأما بنعمة ربك فحدث. Ze neema Mnyezi Mngu yahunika zivumbuwe. Leo eka hunikiwa swiha, iyo neema. Himidiya Mnyezi Mngu, udjo ka ngawe na unono na wasa kwatsinuwo. Leo mwananyaho hashindi hahutriya hazini. Ngolewa, himidiya Mnyezi Mngu. Na tsena eka humono udo mtukuza, eka kutsushindo mrenda nayi. Ayi eka kutsushindo mfanyila ndrongo udo mtukuza. Hayizo ndo pvahanu ridjo shinda rido, mdzadze hatru Zainaba Said, nge pvanu tsena kurangaliyo. Zainaba Said, na Mnyezi Mngu ngudjo djaaliya, iko pvahanu uliyo ngawe harumwa amani. Mnyezi Mngu yadjaaliye, eka ya ngawe na taabu, Mnyezi Mngu yahusahilishe zo, yazitowe. Eka ya kutsinizo, Mnyezi Mngu yadjaaliye utsiparo kanizo. Insha Allah, rawe, ro wananyaho ikao ngwaridungao pvanu. Insha Allah. Ngariwonao mwanamshe hatru tsena, Mari Salim. Handjiya pvahe, Mnyezi Mngu ngudjo mtukuzani, yamnikeni bahati nyindji, insha Allahu ya Rabbal Alamin. Yapvo ngamfikiri ukaya ngamdjo ziya pvanu, hata maudu, eka Mnyezi Mngu hariha ntsi na muo, insha Allahu, djeri mnikeni za saya, ikao ngazidjo urifai, ohandza ha Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, bi idhnillahil karim. Na Mnyezi Mngu ngudjo djaaliya nyi wandru ikao ngamridunga wapvaha. Nano wadjo ka uridunga baada pvanu, Mnyezi Mngu yatsimtoweni duniani pvanu, raha mwedjawe na ndjema, insha Allahu, yarudi eka ngumtamanini, insha Allahu, mke harumwa wema, bi idhnillahil karim. Mnyezi Mngu yadjaaliye, eka ngapvo ulo harumwa taabu, Mnyezi Mngu yazitowe. Ye ulo harumwa raha, Mnyezi Mngu yambarikiye ye raha iyo, insha Allah. Mnyezi Mngu yadjaaliye, hayini mndru ikayao haberge mndru, itsoka yontsi piya, yamwangaliye ha matso ya rehma. Nana pvao wabergewa, insha Allahu, wadjuwe uka wabergewa, waangaliye wenye le daho lila ha matso ya rehma, insha Allah. Mnyezi Mngu djaaliye hayini utsina kartasi harumwa entsi inu, Mnyezi Mngu mfunguliye makartasi ya kheri yadje yahundre faida, rahereze famiyi zahe. Haka sontsi piya, wallahi, engeri ka harumwa wema, ritsodjo karibaki muhatru. Sha holiho ka he taabu iliyo harumwa entsi, sontsi piya ridja hunu. Yapvo hunu, heni udjo ona mwananya yatsidjuse mbuwa. Hau hamfanyila djao, hau pvo yamwona bale mna gari wahahe. Ngolewa, hamreme husuda, la. Ibidi, eka huono mwananyaho, tsi sharti umwambiye, sha habale mna gari wahahe. Ngwendo mkomori hama ndawe, hau isilamu hama ndawe, wambe masha Allah, Mnyezi Mngu mbarike ne mna gari wahe ola. Insha Allahu mhifadhwi na ajali yatsili hafanya aksida. Sha ngapvo wandru kawe emazetwani wao yo uwandjiya, yo uwasaribia na ila tsi upvendza. Yaani ukwapvendze waone mwananyao na ndrongo ndjema. Hata baikwa ngambira nao ho masoni. Heni mndru yo kausha upande. Hayizo Mnyezi Mngu ngudjo ritowa. Yaani, nyi wade hama ndizo, eka ngizo harumwa emiyo yahatru. Mnyezi Mngu yadjaaliye, hayini ulo na kartasi. Mnyezi Mngu mhe ntsi na muo, yazirumiye ha wema, insha Allahu ya Rabbal Alamin. Mnyezi Mngu tukuze owana razaya. Owatsona wana Mnyezi Mngu waruzukiye wana wa khairi. Owalono wana Mnyezi Mngu ubariki wana hawo, bi idhnillahi lkarimu, ya rabbal alamin. Mnyezi Mngu utukuze masiwa yahatru yontsi piya. Haswatan she isiwa sha Maore. Ikao ngisho harumwa taabu ya sécurité. Haina usiku riona wandru weulwawa. Kapvatsi, yaani, Maore wendjia, yaani, nyumba ngofikiri hama ila prison, yaani, parce que ngairemwa uzuma hata ula widzi mwindji ulio harumwa entsi iyo. Mnyezi Mngu nahifadhwi wandru ikao ngwaenshio harumwa she isiwa sha Maore, insha Allah. Mnyezi Mngu yashibariki, na ne masiwa yasaya Mnyezi Mngu yayabariki. Insha Allah, wake harumwa wema, Mnyezi Mngu yatukuze wa Maore, opvahanu walio. Mnyezi Mngu yawatukuze, yawanike maesha mema, yawanike na bahati nyindji, yatukuze wana wa Maore. Insha Allah. Mnyezi Mngu yadjaanlie parce que eka ngo wema, yapvo ngaridjo uka wema. Emana rendo iho sontsi piya. Ndapvo kaya ngwawo wema, ngwadjihisiyo kaya kwatsi harumwa taabu, hama ndezi taabu ikao ngariziparisao harumwa emasiwa yahatru. Mnyezi Mngu yadjaanlie masiwa yahatru yabaki. Insha Allah, yake mema. Ba insha Allah, wananyasi pvao ngwadjo hudja wado tsahe maesha harumwa emasiwa yahatru eka pvatsu ngasi wema. Insha Allahu ya rabbal alamin. Wahifadhwi, insha Allah, wandru walio harumwa she isiwa sha Maore. Wahifadhwi no wedzi ne makrimineli walo iho, insha Allahu ya rabbal alamin. Mnyezi Mngu djaanlie wana wao, haka wo wana wahe masiwa ndo wafanyao ze ndrongoo izo. Mnyezi Mngu wapvonese, insha Allahu ya rabbal alamin. Ye utsidjo pvona, bo Mnyezi Mngu nge mtowe. Sha ye udjo pvona, bo Mnyezi Mngu umhifadhwi, insha Allahu ya rabbal alamin. Haka wo wana wazalwa ni maisilamu. Mnyezi Mngu djaanlie wana wao walawe fikira mbovu, watsikane fikira mbi. Mnyezi Mngu yawatowe na ulevi windji. Na tsi ndo walo Maore bahi, ndo walo ho masiwani wontsi piya. Heni ulo harumwa twabiya ikao ngendao oru no usilamu, ya Rabbi. Mnyezi Mngu mrekebeshe. Karina udjuwa riwaombele dua mbi. Karina udjuwa riwaombele dua mbi. Haka hinu wakati wadjo hwendjeza, yapvo si nde ridjoka harumwa mabaya. Si nde ritsodjoka harumwa amani. Sha Mnyezi Mngu yawatukuze wontsi piya, insha Allahu ya rabbal alamin. Mnyezi Mngu rihentsi na muo, ridje riwone ndjema zaho wana, no wadjuhu, ne zilembwe, ne zikadondo, ne zitsusudza, insha Allahu ya rabbal alamin. Haizo ngamziyo pvanu, Mnyezi Mngu nadjaanlie, ze ndrongoo nazamba pvanu, rizihundre faida, sontsi piya, na umweshelezani ukaya henye, mtsidiwaze, mtsidiwaze nyi wandru ikayao, nyi hwandza ye raisi mzamani wahe daula ya Komori, Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Mtsidiwaze ukaya ye mwezi 21 yaho mwezi wa janvier, hunu Marseille, pvala Place d'Aix, à 14 heures saa 8, ngarimparaoni yapvo nyontsi piya. Si wana wahe parti Juwa, si nde rorganiseo omwendo uwo. Yapvo haina mndru ikao uyo umwandza, na haina mndru ikao nguwono ze taabu zidjiriyo harumwa entsi, ngutaabiho. Nadje yapvo, wala watsidje malapvizo, katsi za ndrongoo za malapvizo. Sha ngaridjo ronese ze taabu ikao ngazidjiriyo harumwa entsi yahatru. Ba insha Allahu, Mnyezi Mngu ridjaanlie ke omwaha unu, uke mwaha wa khairi, uke mwaha wa usamilihana, uke mwaha wa baraka, uke mwaha wa mifunguo mindji, insha Allahu ya rabbal alamin. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، وجوارحنا من الحرام. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. Maudu tsena, insha Allah. Ye udjo kahandza ye dua, ya ile raifanya handani, ngamdjo mbesheyayo. Ngudjo djuwa yanambiye, nimbesheyeyo sur Messenger, insha Allah.